Caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Kan khawm tla 8 ah kan thok thei ih lungawi um zet, tuan ah kan bang thei ding ah kan ruat ih Malaysia 10 hlan ih kan ban ahcun tuan ah kan ruat sehla tuiṭum ah Rom cabu ah ṭhum aw in kan crusade Pathian thu kan hlawm aw ih tuzan ah bung 3nak kan zoh ding ih cang 21 ihsin cem tiang kha tuzan ah kan ruah awk dingmi si ding ih sun zirnak khalah kan zir ih rualremnak lamzin ti kha kan thupi si ding ih kan Lai Baibal ah khan bung 21, sorry, bung 3 cang 21nak kha Pathian in remnak a tuah timi te kha thupi si ih a zate khaikhawmtu ah rualremnak lamzin ti kha kan thupi si ding ih hi rualremnak lamzin timi hi Pathian in leilung sem hlan ihsin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, sual ih a tlusia zo hnu, amah Pathian thawi kan rem awk sal theinak dingah le Pathian uknak sungah kan luh ih vancung ram kan thlen sal theinak dingah Pathian in lamzin a rak sialmi cu, rualremnak lamzin a rak tuahmi cu zumnak thawngin a si ti kha Paul in fiang zet ih Rom ah a simmi si ih a cabu ih kan zir ruangah malte ka run kir sal ding ih Rom bung 1nak cang 16 cang 17 ah ka rak thlen ih ka sim zo ih Paul in Rom bung 1nak ah Pathian in leilung sem hlan ihsi milai le sual ih tlusia zomi milai le Pathian kan rem awk salnak dingah remnak a tuahtu dingah Fapa Jesuh Khrih cu a hril ih cuih Fapa Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsak zo ih cuih Thuthang ṭha kan timi cu Jesuh Khrih ah a ṭhum aw ih cuih Thuthang ṭha phuangtu dingah keimah Paul hi Pathian ih kawhmi le hrilmi ka si ti kha bung 1 cang 1 ihsin cang 7 tiangah a run sim ih ka thu ka nolh sal ding ih Paul hin ca a kuat ih piang ih kutkaihnak ih a hman ringring, a simtel ringringmi cu Pathian ih lungkimnak vekin, Pathian ih duhnak in Khrih ih tirhthlah a simi Pathian ih sal keimah in ca ka lo kuat ti hi a ngan ringring. Cute cu ziang ruangah so kutkaihnak ah hin a ngan ringring ti le hi Thuthang ṭha phuangtu ka si hi, Pathian ih tirhthlah ka si hi, hi Thuthang ṭha phuan hna, hi tirhthlah hnaṭuan hi leidan ah a hlawk tuk ka ti ruangah ka ṭuanmi si lo, a ti. Keimah in ka duh tuk ruang ih ka hrilmi kha a si lo. Bawipa sawn in i ko ih Bawipa in i hril ti. Pathian min sunglawi seh. Bawipa in a ko ih Bawipa in a hril ruangah a kotu le a hriltu cun sim ding Thuthang ṭha a pe ih sim ding a theihter ih cuih nan hnen ih ka simmi cu Grik fimnak ihsi ka zirsuah a si lo ih Rom fimnak ihsi ka zirsuahmi a si lo ih leilung sem hlan rori in Pathian in a fimnak in a rak tumtah ciami thuthup kha ka hnenah a puansuah ruangah ka lo simmi le hi hna ka ṭuanmi hi keimah ih hrilmi, keimah ih duhnak si loin i hriltu Pathian duhnak sawn a si ti. Hallelujah. Kei ka fehpi dan cu ziang si ti le Pathian in sim ding in hril ahcun sim ding thu kha in pe ding ti hi ka fehpimi a si. Ka nolh ding. Pathian in hnaṭuantu ding in hril ahcun ṭuan theinak kha in pe ding. Pathian in i hril ti si ih sim ding kupkap tla thei lo ti cu sim ding zawng in Bawipa in in hril lo si thei. Ka sim duhmi cu maw? In hril na na ahcun sim ding in hriltu Pathian cun sim ding tla in pek ding hau kho. Hruaitu ding in hriltu Pathian cun hruai thiamnak kha in pek ding ti hi kei ka fehpi dan si. Ziangruangah ti le ṭhimnak ah Pathian in Moses a hril ih Moses a hril nunu cu a hman dingah kianghrol a pek mai. Curuangah khai kianghrol te khal kha Bawipa in a hril ahcun a hriltu hnenah a pek ahcun man a nei. Amah belte cu Pathian hnaṭuan ka ti tikah sim dan, sim zawng kha maw? Sim zawng ih Pathian in in hril a si ahcun sim ding kha in pe ding ih sim thiamnak kha in pe ding ti hi kei cu ka fehpi dan si. Thlarau laksawng sawntu hi cu sim thiam hi cu laksawng pakhat a si ih Mi hmuahhmuah ih neih thei cu a si lo. Asinain curuangah Paul in a sim ringmi cu ziang si tile Paul tla hi a sim lam zawng ahcun, tulai ṭong kan hmang sile a sermon lam zawng ahcun a thiam ciamco lo si ding Paul hi maw? Australia ka zir ih Paul ih Thuthang ṭha sim a thiam lo ka ti. Nunau nu pakhat in a pom thei riai a si a peng. Paul tla Pathian thusim a thiam lo ti tla cu nang ih in zirh, amah ih ngan cop si kha in zirh. Cuvekin Paul tla ti ciamco hlah in ti. Si e, Paul in ziang a ti? Thlarau laksawng hi hril theih sisehla, Apollos vek ih Thuthang ṭha sim thiam si cu ka duh zet, a ti si. Apollos vek ih Thuthang ṭha sim thiamtu si cu ka duh zet, a sim ka thiam lo a ti. Sikhalsehla Paul hi ziang a thiam tile zirh a thiam. Tui ka sim ve kan maw? Pathian thu Pathian a pekmi hi mi va zirh le mi lungfiang ko ih ngan le sim a thiam. Sermon ti mawi zawng ih sim ciamco a thiam lo ruangah ziang a ti? Apollos vek ih Thuthang ṭha sim thiamtu si cu ka duh zet so khaw, a timi si. Asinain zirhtu ding ih a kotu Pathian cu zirh ding thuthup a pe mai. Curuangah tu ka sim rero mi si. Kan ram ah tui Doctor Sasa a pa khin peknak sim a thiam tuk ih ziangmi a sim ka thei dah tile Hakha 2003 ah Evangelist Workshop tiah tindan kan rak kai tlang dah ih cumi ahcun a simmi ka hngilh thei lomi cu ziang ruangah hi tlukin peknak ka sim tile Bawipa in peknak sim dingin in ko ih a ti. Fang pawng li ka keng ih tlang ah ka feh ih lungpuk sungah ka lut a ti. Peknak a sim kha mi a hip thei tuk ih a thiam tuk kha khuasia in a ṭanpi si ding an rak ti cu maw? Curuangah ziang a ti tile mi in AB ti an ko ih maw? Doctor Sasa ih pa kha. Cucu mi in AB hi khuasia in a umpi si ding tiah an timi hi an mawh lo. Ziangahtile Pathian hnaṭuan ka rak thok hlante ah hin fangfai pawng li keng in lungkua ka lut ih ni 40 le zan 40 thla ka cam a ti. Cumi ahcun Bawipa in vision vek rori in, video vek rori in peknak kha in hmuhter ti cu. Cumi ahcun ziang a simmi ka hngilh thei lo tile Pathian in in hmuhtermi cu zumtu 100 lakah hin a ti maw? Sim ding ih kawhmi cu pahnih lawng an si ti. 100 ah pahnih a ko ti. Amah simi maw? 100 ah pahnih vial in an sim ding ih a tawk a ti. Cule pariat in a dunglam ihsin thla an cam ding a ti. A simtu ih hrangah ti. 100 ah pahnih in an sim ding ih pariat in thla cam hai sehla 90 in pek hai seh tiah in ti ti. Pathian hnaṭuan ih kan zate kan ṭuan theimi cu peknak si a ti cu. Hlasaknak in ti sehla kan zate in solo in sakter sehla a ngah lo. Tui ka sim vekin a sim zong a sermon zong in ti sehla a ngah cuang lo. A ṭong thei poh tla sermon thiam si cuang lo. Kan rualnu pakhat a ṭong thei tuk, event pawl hi an ṭong thei le tuk, ai, kei khal ka sim thiam ve ka zum a ti. Kan rualnu in ti men aw hlah, huham a nei, na sim thiam zik lo, a ti. Ah, ka ngam em mai, a ti. Na ngam ngai maw? Caan ka lo dilsak ding hau kha ti. Dilsak aw, ka ngam tuk a ti. Nu ho zan ah an dilsak ih caan a remcang maw an ti. An chairman nu le a tirh siang tuk. Ai, thusimtu ding hman kan thih aw thei lo. Cuvek mah rori von dil cu a sermon ngai kan cak tuk kan pek ding a ti. A rak ding ih rin vek si lo. Pulpit par ih a din le vek thei a khur. Bible a siar ih a khur. A rualpi pawl in hnuai lam ihsin, "Cim seh, cim seh. Ṭong thei tuknak khi a khur hau kho," an ti. A tha le ṭhia si, a zoh si, an hnihsan tiah thei. Nan hmel thawn ni hlah aw. Nan taunak ah maw nan ruat, huham a nei. Thui law. A ṭong thei na poh kha sim theih si hlah kho maw? Laksawng co lo ahcun. Tuzan ka sim dingmi cu milian pa le Lazarat si ding a ti a ṭhia cu. Ti ngainak a thei nawn lo. Milian pa le Lazarat, Lazarat le milian pa a thleng rero. An hi ti ka dah thei lo, an hi a poi. Milian pa le Lazarat. An hi hi lam le Lazarat le milian pa. Voi thum li a hel zok rero. An hi tuk ti dah thei lo, tawk men seh ti a to zik an chairman pan. A tlangpi lawng sin a sim lai, a sung thu tel hrih lo, ṭhuah hrih aw. Ṭong thei na poh kha si cuang lo. Curuangah Paul in a sim ringring si ziang si tile, hlanlai ah cun a ti, hi Thuthang ṭha hi a rak thup so kho ti maw? Cuih a thupmi Thuthang ṭha cu ka hnenah a puang ih a ti. Cuih Thuthang ṭha phuang ding cu leilung sem hlan ihsin Pathian in ziangtinsaw sual ih tlusia zo hnu minung le amah kha rualremnak lamzin kha Ziangtin Bawipa in lamzin a rak sial timi kha a hlanah cun a rak thup a ti. Cuih thuthup cu ka hnenah a puang ih cuih a puanmi cu sim dingin leiba ka nei. Zankhat ah ka sim zo. Cuih Thuthang ṭha phuansuah ding cu leiba a si, a ti, ka leiba. Zo hnenah, milian hnenah siseh, farah hnenah siseh, mifim hnenah siseh, mi aa hnenah siseh, cuih Thuthang ṭha phuan ding cu leiba ka nei a si, tiah a ti. Cuih rualremnak cu Judah mi hrang bulah a si lo ih, Jentail mi hrang lawng khalah a si lo ih, a zumtu hmuahhmuah in kumkhua rundamnak an co theinak dingah cuih Thuthang ṭha cu Pathian ih thilti theinak huham a si. Pathian sunglawi seh. Cuti a si ahcun rualremnak lamzin cu ziang so ti kha Judah mi pawl in an uar bikmi cu Sinai tlang parih Pathian ih a pekmi Moses daan kha a si ih, cuih daan hmangin Judah mi pawl in ziang a ti tile tuihsun ah kan zir kha. Cang 17nak ka run siar ding. Bung 2 cang 17nak. Cuti asile nannih pawl te Judah mi kan si nan ti aw, nan ti aw maw? Moses daan cu nan rinsan hlenhlen ih Pathian thu ahcun nan uar aw zet. Pathian ih tuah hai seh ti a lo timi cu nan thei thluh ih a ṭhami hril ding khal daan sung ihsin nan zir zo, a ti. Pathian in cuih lamzin, amah thawi rualrem theinak lamzin cu miphun hmuahhmuah in kan theih theinak dingah Israel mi cu a hril ih kha. Israel mi cu hrilmi an si ih, cuih a hrilmi Israel pawl hnenah remnak lamzin kha anmah hmangin tuah a duh ruangah Pathian in an theih theinak dingah Israel mi pawl cu Sinai tlang parah daan a pek ih, Pathian ih hril hleicemi an si ih, tuah ding le tuah lo ding, ei ding le ei lo ding tiang Pathian ih duhmi le duh lomi kha cuih daan hmang cun an thei. Cucu an uang aw zet. Israel an si kha. Tu kan Laimi lak le Mizoram khalah khin Israel kan si ti zirh awknak um cu tu a lar zet, a karh sinsin. Israel kan si an ti Mizo pawl khi. Mak ve deuh cu Mizoram ih Israel kan si ti pawl kha Israel mi in Israel ram ah a lak cu. Israel ram ah a lak hi tu Israel kan si ti pawl kha Mizo pawl kha Israel ram an thleng cu. Cucu Israel kan feh kan rualpa pakhat in, "Israel pawl ti aw pawl kha kan va leng ke cu," a ti. "Ka man lo, khuadang mahte va feh aw," ka ti. A va tlawng ding Mizo pa a si, a va feh ih a ra tlung ih, "Israel pawl cu na va tong maw? Israel kan si ti aw pawl cu," ka ti. "An ni lo a niang." "Engah nge?" ka ti. "Ka va thleng a, airport ah min lo hmuak a, Mizo in om em?" ka ti. "Om e," an ti, an ban an phar thotho. Israel kan si ti, Israel ram feh na na na. "Mizo in om em?" ka ti, "Om e," an ti thotho ti. Cu Israel an si kha an uang aw zet ih, cu Israel an si ruangah daan kha Bawipa in a pek ih, cuih daan a pekmi sawn kha rualremnak lamzin an theih theinak ding daan a pekmi kha, khai a daan sawn kha rualremnak an ruat pangpante. Curuangah cuih daan an neihmi kha an suang em em ih, an uang em em ih, daan nei ve lo pawl kha, Sinai tlang par ih daan nei ve lo pawl, vunzim tan ve lo pawl, Sabbath ul ve lo pawl, voksa ei pawl pohpoh le caicimsa ei pohpoh cu hell ram rawl ti an ruat ih, anmah lawnglawng kha Pathian ih hril hleice an ruah awk tikah ziang a ti ti le, Israel mi pawl cun a ti. Bung 10nak a thleng leh ding ih Paul in ziang a ti? "Ka miphun Israel mi pawl in Pathian an ṭan zet ti ka thei," ti. "Biaknak lamah tla an pumpe aw zet ti ka thei, asinain an ṭan daan cu palh ṭan in an ṭan," a ti si cu. Ziang ruangah palh ṭan in an ṭan ti le, a ti. Daan kha an rinsan ih Pathian in milai le amah remawknak dingah lamzin a sialmi zumnak lamzin kha rinsan loin, zumnak kha rinsan loin, an daan le an tuahnak kha an rinsan ruangah rualremnak a hawltu Israel mi pawl in Pathian thawn rualremnak lamzin an co lo a ti. Curuangah a thupi zetmi cu ziang si ti le, rualremnak lamzin Bawipa ih a rak sialmi sawn cu ziang a si ti kha ka duh zetmi cu ziang si ti le, ka rel khawh thei lomi cu Khristian thianhlimnak kan ti maw? Khristian thianhlimnak, Khristian in rualremnak le Pathian mi kan si theinak le Pathian thawi kan remawk theinak cu hihi si. Buddhist pawl in an zirh aw ih ziang an ti ti le, Buddha in Gautama phaya in tuah ding, tuah lo ding a zirhmi pohpoh kha an thlun ih, kucin ṭheh in an cin ih, asinain ziang si ti le biaknak dang pohpoh, Muhammad khal siseh, Hindu pathian pawl khal siseh, Buddhist pathian khal in siseh, an zirh, an zirh tikah an pathian pawl ih zirhmi kha tuahnak in an thlun. Cucu Pathian thawi rualremnak dingah an thlunmi lamzin a si, an zirh awkmi lamzin a si. Asinain ziang si ti le zohman in Buddhist a simi pohpoh in zohman in Gautama phaya cu ka felnak a ngah lo. Kan hminsin ke cucu. Gautama phaya cu ka felnak an ti thei lo. Gautama ih zirhmi thlun kha an cinh si mai. Pathian dang pohpoh hin an Pathian le an zirh awknak kha an thlun ih cutin Pathian thawn rualrem an tum. Khristian kan hleicetnak cu Jesuh ih in zirhmi kan thlun ti lawng a si lo. Jesuh cu kan dingfelnak si. Hallelujah! Zohman in Buddhist pawl in Gautama ka felnak a ngah lo. Gautama ka thianhlimnak a ngah lo. Ziangvek Pathian khal nei hai sehla a ngah lo. Kannih Khristian kan hleicetnak cu a ti. Leilung sem hlan ihsin Pathian thawi kan rem awk theinak lamzin cu tuahnak lamzin le dan thlunnak lamzin si loin amah Jesuh rori kha kan dingnak, kan felnak, kan thianhlimnak, kan rundamnak le kan tlannak si dingin Pathian in leilung sem hlan ihsin a hril zo ti. Hallelujah! Cumi puansuahnak tak cu Paul in Thuthang ṭha a si a timi a si. Pathian hmaiah, thuṭhennak hmaiah na dinpi dingmi, ka dinpi dingmi felnak cu na pianpi felnak a si lo. Ka pianpi felnak a si lo. Na zircopmi felnak khal a si lo. Ka zircopmi felnak khal a si lo. Amah Jesuh sawn kha catuan daih kan felnak le kan thianhlimnak le kan tlannak si dingin Pathian in leilung sem hlan ihsin a khaukhih ih a hril ciami a si. Pathian sunglawi seh. Cumi tak cu Paul in a ron sim lawng si loin Jesuh in ziang a ti? Kei cu lamzin ka si. Ron tinak tak si cu. Curuangah lamzin kan timi cu kan feh duhnak, kan thlen duhnak thleng thei ding cun a zin dik zawh a ṭul. Cuih lamzin a thlen hlan sung kha Pathian in Moses dan hmangin a rak theihter ṭheu. Bung 3 cang 21nak thawk ding. Atu cu Pathian in amah le minung karlak ah rualremnak lamzin a langter zo. Cuih remnak lamzin thu ah Moses dan le profet pawl kha theihpitu an si nain dan thawn zianghman a sai aw lo kha. Cuih rualremnak lamzin cu a ti. Kan dung khalah ka sim ih, ka sim zet ro zo vekin FECC hi voi thum rori tuahnak si ka lungawi zet ih, Efesa kan zir zo, Hebru kan zir zo, tu Rom kan zir ih, Baibal na siar ih piangin na siar tikah fiang thei ding cun kha atu cu ti na hmu ti. Atu cu ti ṭongfang cu ziang si? A hlan vek si nawn loin tinak si cu. Cuti a si ahcun atu cu ti ṭong umzia cu a hlan vek si nawn loin tinak a si. Cuti a si le Jesuh Khrih pek kan si hlan, Jesuh a thih hlan sungah cun Israel mi pawl in siseh, Pathian kan va naih theinak dingah, Pathian kan va pan theinak dingah Pathian in ziangmi zin a rak ong timi te kha kan theih hmaisa ṭul. Atu cu a ti, Pathian in amah le minung karlak ah rualremnak lamzin a langter zo. Cuih remnak lamzin thu ah a ti, Moses dan le profet pawl kha theihpitu an si nain dan thawn zianghman a sai lo a ti. Cuti si ahcun Moses hmangin ziang a rak theihter? Profet hmangin ziangmi a rak theihter? Israel mi pawl an sual tik le Moses dan vekin ziang a tuah? Misual mi ngaidam a si theinak dingah sual a tuahtu pa in raitluan a simi tuu maw, caw maw a keng ding ih, curuangah ka sual a si ti a thei awk le veten puithiam hmaiah feh in a sual a puang ding ih, tuu parah a kut a suan le cuih sual a tuahtu pa ih sualnak kha tuu in a phurh tikah, khuitawk ah a luhpi ding ti le Pathian umnak hmun thianghlim bik ah puithiam in a hruai ding ih, cuih tuu cu a thih cia in sualnak a tuahtu pa kha tuu in a phurh ruangah tuu thih le veten cuih tuu thih cu Pathian in sual a tuahtu pa ih thihnak ah cosak in, cuih tuu thisen thianghlim cu puithiam in hmun sarih ah a va theh tikah, cuih tuu raitluan a simi tuu thianghlim cu raithawinak, a nungmi raithawinak, Pathian ih pomtlak le cohlantlak ah Bawipa in a pom le veten sualnak a tuahtu pa kha Pathian thinlung ah a thi si. Sual man thihnak timi kha tuu in a samsak ruangah kum khat hrang ih a sualnak cu ngaidam a si ih Pathian thawn an rem aw. Ziang ruangah sual man thihnak daan kha tuu in a samsak ruangah a si ti Pathian sunglawi seh. Curuangah sual a va tuah ih Moses daan a va thlun ruangah si loin sual man thihnak timi sawn kha tuu in a thih cih ro ruangah sual man thihnak titu Pathian thinlung ah sualnak a tuahtu pa kha a ai-awh ah tuu a thih ruangah Pathian thawn an rualrem aw zo ti si ih, tui ca ka nganmi ah rualrem timi hi remnak timi hi ziang so ti kha a ṭonghram ihsin fiang tein ka ngan ih, remnak kan timi hi maw ziang si tile a sullam pakhat cu pakhat tinak si ti si. Rem timi hi maw? Remnak timi le pakhat ti cu a kaih khawh lo zet khi bang ti. Asinain remnak kan timi hi ziang si tile remnak timi ṭonghrampi cu pakhat sinak ti si. Cuti a si ahcun Pathian thawn rem aw thei ding cun ziang a ṭul? Nan thinlung a pakhat ṭul. Minung le minung khal thinlung ruahnak pakhat si thei lo, kan rem aw thei lo cu, kan pawl aw thei lo cu. Curuangah rualremnak kan timi pohpoh cu Pathian thawn rem aw ding cun Pathian ih ṭha a timi kha ṭha na ti ve ṭul. Pathian in thianghlim a timi kha thianghlim na ti ve ṭul. Pathian in a sia a timi kha a sia na ti ve ṭul. Pathian ih ṭha na timi a sia na ti sung poh cu a rem awk thei lo cu. Curuangah remnak kan timi ngaingai cun thinlung pakhat a si, ti a ti ruangah ziang so a sim duh tile leilung sem hlan ihsin misual le Pathian kan rem awk theinak dingah cun minung tuahṭuannak le daan thlunnak si loin Jesuh Khrih cu kan sual ngaidamnak dingah a thisen thawngin a zumtu hmuahhmuah sual ngaidamnak dingah Pathian in a pom ruangah cuih Pathian ih khuakhan lairelnak cu rak amen ve ih, miding lo ka hrangah Jesuh cu ka dingnak, mifel lo ka hrangah Jesuh ka felnak a si, tiah Pathian ih khuakhan lairelnak na pom ih zumnak in na cohlan cia le Pathian thawn thinlung hmunkhat nan pu ih Pathian thawn nan rem aw zo ti. Hallelujah! Mi zia lam a si hmaisa lo. A ṭha timi kha ṭha, a ṭha ti ve ṭul. Nitin rual kan pawlnak khalah ziang ruangah kan buai ṭheu ti le maw? Kan dungah, "Siapa, tangdornak timi in sim aw," tiah topic in pek ih sermon in fial ih Mizo pawl hnenah ka sim ih, ka duh zetmi cu anmah Mizo ṭong in ka ruah ti, tangdornak ti kha ziang an ti ti le thuhnuairolh an ti ti. Thuhnuairolh an ti. Mizo nan ṭong he a ṭha tuk ih tangdornak timi hi tampi sim ka thiam lo ih tangdor ti cu ṭhimnak ah thingkung tumpi um ti. Ruah a sur ih ni a sa ih a tangte ah kan va dor aw, kan beu kan ti kha maw? Kan va dor awk tikah cun khai thingpi kung hnuai ah kan um. Cucu Lai ṭong ih tangdor ti si. Mizo ṭong in thuhnuairolh an ti, thuhnuairolh ka lo sim ding ka ti. Mizo pa in ka theih dah lomi in sim a ti. Thuhnuairolh timi cu ngai hman. Mi thuhnuai ah na thu kha va rolh aw. A buai thei lo re. Meeting khalah hin maw? Ziangruangah kan buai ti le kan thu sawn kha mi thu parah kan kaiter tum rengreng, an thuhnuai kan va rolh lo pan ti. Cuah ka simmi si, rualremnak kan ti, rualpi kan pawl aw khal a si lo maw? Mi in a hruaitu in a ṭha timi kha ṭha ti ve awla, na thu le na zenda te kha a zenda hnuai ah rolh hman, a buai thei lo re. Curuangah rualrem kan timi cu Pathian thawi rem aw thei ding khal hin a ti. Kanmai duhnak le kanmai sialmi lamzin si loin Pathian ih khuakhan ciami rak amen ih zumnak ih rak cohlangtu paoh kha Pathian thawn an rem aw a si. Hallelujah! Cuih rualrem theinak lamzin cu atu cu Bawipa in a sial zo a si. Kha atu cu timi te kha ka run bet ding. Moses daan le profet pawl in an theih, an theihpi nain a ti. Daan thawn zianghman pehzom awknak a nei lo. 22nak. Jesuh Khrih an zumnak thawngin Pathian in minung thawi remnak a tuah. Khrih a zumtu hmuahhmuah hrangah cuticun Pathian in a tuah a si. Curuangah dan awknak zianghman a um lo. Kan zaten misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo. Sikhalsehla atu ahcun in luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pek ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian min sunglawi seh. Zohman Judah siseh, Zentail siseh, daan thlunnak thawngin zohman Pathian thawi kan rem awk thei lo ruangah rualremnak lamzin cu voikhat ah catuan daih Pathian thawi remnak kan neih theinak dingah thi thei lo Pathian cu thi thei minung ah cangin, sersiamtu Pathian kha sersiammi milai ah cangin, sualman thihnak titu daan kha daan hnuai ah a rak piang a ti, a sunglawi tuk. Minung in duhdawtnak zaangfahnak kan neihmi hi cu maw, kan va duhdawt dingmi le kan va zaangfah dingmi ih an phu tawk cia a si. Ka nung tla ka sim zo hi, Bawipa in nun hi ka tonmi tete nun hi in zir hi. Voikhat cu Tamu ah crusade ka tuah ih ka thlen inn te an len dan lawmlam cu 2010 khan maw, ting 1500 man manlung khi pathum an nei. A ṭai ah hman kan lei thei lo lai ah ting 1500 man manlung pathum an nei si cu. Laimi ka thei ahcun lian pawl an si. Dawr tumpi an nei ih an dawr hngaktu nu khan, ka va thleng kha ka thlen inn nun, Sia Peng, in thei lo ruangah a si, mi tla kan si lo, khua sungkhat a khua kan si, in ti. Kan pi kan pu lam thu ron rel ciamco ih kan hnen na ra thleng thei ka lungawi tuk kha. Kei tla ka man ringring lo ruangah dawr tla ka lo hruai thei zik lo. Kan dawr ah va feh awla na duh duhmi angki hnipuan va hril aw. Pek kha kha ṭul lo, nangmah te va hril aw, a ti. Mi in ṭongkam ṭha ih cuti ti ruangih va pok ci kha ka si ve lem cuang lo hi. Ni thum ni li a rei ih, angki hnipuan cu na lak maw, ti lak hlah, ka ti. Ziah sawi ti na um, event dang thawn nan bang aw lo. Nangmah te na um men, a ti. Ra, ka ban in in hruai, a cu na nana ka ti kan va feh. Hril aw, a ti. Ka zoh, ka zoh ih himi ka duh, ka ti. Thil cu brand cu ka thei tuk ve aw. Hril aw ti na nana cun. Ram kan tlawng tam tuk tikah brand cu ka thei tuk ve. Ka zoh, ka zoh, ka zoh, himi ka duh, ka ti. Angki hlum pakhat la aw, in ti in pek. Ziahzah man tla cu ka thei cuang lo ih. Ka hruk ih mawi ka ti, ka duh, ka lungawi tuk ih thlalang hmai ka ding, ka van mi lo ih. Bawipa ka thlen inn te an ṭha tuk aw, thluasuah pek vivo aw, ti thla ka camsak rero. A thaizing ah tarawngsa pakhat a ra ih dawr hngaktu nu kha a dai thei tuk ih angki hlum le puan le ka nei si lo ih lamzin hnuai lamzin kap ah ka riak ṭheu ruangah angki in ṭhen hmen uh, tiah a rak dil pante. Tarawngsa pa in dawr zuar kiltu nu in, "Ka pi, Kawl tarawngsa ra ih bom in dil hau ka pek pei maw?" a ti. Ka thlen inn nun, "Dawi aw! Kut ke famkim nei ringring, tarawngsa, tarawngsa ti lo lawng. Dawi aw, kawk aw, ra nawn hlah seh," a ti. Dawr kiltu nu in, "Ka pi, tuiṭum ih tarawngsa a ratu cu maw ni dang vek si lo hau khaw, zaangfah za si," ti. Run zoh hman ke nei lo ti cu. Cumi cia cun sangka tein kan run zoh cu ṭhimsiat lo maw? A khuk tlun hin a ke pahnih a bul ih phanat rori kha a kut in pahnih kai maw hiti leilung nam ih vakmi si cu. Cumi cia ihsin dawi aw titu ih thinlung ah khan zaangfahnak a nei mai. Minung ih kan neih dingmi zaangfahnak cu kan va zaangfah dingmi an phu tawk maw? A zoh cia ih dawi aw titu khan ziang a ti tile a zoh ih zaangfak za si ual a ti. A ṭulmi cu sut awla pe aw a ti. Dawi aw titu ih thinlung ah khan a diltu a va zoh tikah zaangfak za a si ti a hmuh tik le khan dawi aw ti si nawn loin a ṭulmi cu sut awla pe aw a ti. Ziang so kan lo bawm ding tiah a ti. Zan ah ka khua sik thei tuk ruangah angki hlum in ṭhen thei pei maw? A ti. Ka pi, angki hlum, zan ah ka khua sik thei tuk a ti, angki hlum in dil ka pek pei maw? A ti. Ka thlen inn nu in, 6000, 7000 man kha hawl awla pe aw. Kawlram 6000, 7000 man angki hlum cu um nawn lo cu maw? A hngaktu nun, ka pi, 6000, 7000 man angki hlum second hand pawl cu kan zuar ṭheh zo sisi. Um nawn lo. Saya Peng na pekmi vek 70,000 man um, a ti. Cumi cia si ka angki hlum kha 70,000 man a si ka thei. Saya Peng na pekmi vek 70,000 man a um, a ti. Ka dil lo kha, kha angki kha. 70,000 man a um, ka pe ke maw a ti. Ka thlen inn nun ziang a ti. Tarawngsa hrangah pamhmai. Ruat hman uh. Minung in kan neih dingmi zaangfahnak cu maw, Pathian hnaṭuantu ka si ruah ka dil lo. 70,000 man angki kha i siang tuk pek kha. Ka ruat ih, voikhat kei hman a ṭul lo sawn kha Pathian hnaṭuantu ka si ruangah siang takin i pe ih, kei nak ih mamawh sawn tarawngsa pa kha. A pek dingmi 70,000 man le angki le a va pek dingmi tarawngsa pa ruat ih a siang lo pante. Voikhat pe sehla an voikhat rawl sual kha ṭhih zik lo. Ka sim cu, manlung ting 1500 man hman pathum lai an nei si. Khavek angki kha tampi an nei. A ṭul sawnmi kha ṭhen sehla maw? An voikhat rawl suan kha a ṭhih lo ding nan. Minung ih kan neihmi duhdawtnak le zaangfahnak cu kan va zaangfah dingmi phu tawk cia a si ruangah. Tarawngsa hrangah cun a siang lo ih ziang a ti, ti le thaisun kipsun ah ra leh ti mai aw. Second hand a thlen ding kha, ti ko. Tu ka ruat ih kha inn ka thlen, inn te an va ṭha ve aw, ka ti rero bik kha an va tirh fak ve aw. An piangthar ngaingai lo te si ke maw ti zong khan ka ruat ve cia. Ziang ruangah ka angki in pekmi kha van phoi ih pek ka siang hau kho. Kei ka hrangah cun a lakin in pe, ka pek kha le a lakin ka pe ve, kei a zin si mai. Pek ka siang tuk. Ka phoih ding, ka pek ding maw aw ti ka ruat rero nan ka thlen inn te le ka hmaisong si. Ka thinlung ah tang ring pante. Aw, khatluk ih ṭulmi ti. Tarawngsa ṭha te hman ih feh thei lo, ih riahnak inn kha nei lo. Lilawn hnuai hrawng ih lamzin hnuai, lamzin kiang ih riak men. Khuasik tuk ti sawh ti ka ruat ih, ka thlen inn te hi pakhat tal cu pek awm tak aw ti kha ka ruat ih, thla ka cam ih Baibal ca ka siar ih, ka ih zik zongah ka nunnak ah thlarau in thu in ruah ih thusuhnak in neihmi cu, cutluk in nang teh duhdawtnak na nei ahcun, na thlen inn te kha tirhfak tuk le mi duhdawtnak nei lo in na ruah ahcun ti, na angki pek cu na siang ih, asilole khai tarawngsa pa thawn khan nan dinhmun thleng aw uh ti sehla na duh maw ti thusuhnak a ra cu keimah ah hin. Ziangtluk in duhdawtnak ka neih kha le ngai hman, ka angki va pek tiang cu ka duhdawt thei. Sinak thleng awk ding tiang tiang cu zokhal an duh lo. Ka duh ve ce lo. Keimah sawn tarawngsa dinhmun ah cangin amah sawn kha keimah dinhmun ah cang ih sinak tiang va thleng aw ding hin minung duhdawtnak in a daih lo. Asinain Pathian duhdawtnak cun tholung nan si, cangcel nan si, Pathian doral nan si in ti a tawp lo. Doral ah a cang duh, hallelujah. Kan sinak tiang thleng aw dingin a Pathian sinak sawn kha tan in, misual kan sinak sawn ṭawn in, camsiatnak kan tuar dingmi sawn tuar in, kannih in vancung rammi kan si theinak dingah duhdawtnak maksak bik, rualremnak lamzin Jesuh in tuahsakmi cu kan sinak tiang in ṭawm duh a si. Pathian sunglawi seh. Cucu zumnak ih a cohlangtu pohpoh cu Pathian thawn catuan daih rualremnak an co. Cuih lamzin cu a hlan ahcun Pathian a rak thup ih, Bawipa ih tumtahmi tikcu caan a kim tik le a Fapa Jesuh Khrih in pe ti. Hallelujah! Himi tak hi Bawipa ih tumtahmi tikcu caan kan timi hi Efesa bung 1 cang 11nak kha khan fiang ten a rel ih, Bawipa ih tumtahmi tikcu caan a kim tikah, Galati bung 4 khalah a sim ih, curuangah thil ziangkim hi Bawipa ih tumtahmi vekin a feh ṭheh a ti tikah, kan farah le kan len ding lam a si lo. Lau ah kha kan tluang ding le tluang lo ding lam a si lo. Thil ziangkim hi Bawipa ih tumtah dan le remruah cia vekin a feh ṭheh timi cu ziang so? Ziangtik caan ah Jesuh leilung ah a ra ding ih, ziangtik ah a thi ding ih, ziangtik caan ah a thosal ding ih, ziangtik ah siangpahrang in a ra ding timi tikcu caan pohpoh cu, timing pohpoh cu amah Pathian ih tumtah cia vek hlir a feh ti. Hallelujah! Na ralring lo tuk ih UN card na keng lo ih palik an lo kai kha Bawipa ih tumtahmi thawn zianghman a sai lo. Na daithlan ruangah a si cu. Kannih Kalemyo hrawng tla hi ka khawk rero ṭheu hai cu. Motorcycle lukhum khum ding nei ta rori kan khum lo ih kan pok ih in kai an va sual ve kan ti betbet cu. An sual si lo, nangmah na daithlang si, kan khum ding kan ṭawn si. Lukhum khum aw ti, PK an um maw? Ti deuh ring. PK an um maw ti cu, lukhum ih PK hrangah tuah lo pi ka ti. Curuangah Bawipa ih tumtah, thil ziangkim hi Bawipa ih tumtah le remruat dan vekin a feh ti cu Isaiah in fapa pakhat pek kan si, a sim zo ti. Fapa pakhat pek kan si, a suak hrih na he. Ziangruangah Bawipa ih tikcu a kim hrih lo. A simtu Isaiah hman in hmu man loin fapa pakhat pek kan si, a hmin a sim cia ṭheh, kum 700 zik a si a pek fang. Ziangruangah cuvek pohpoh cu Bawipa ih tumtahmi tikcu caan in a kim a timi si. Jesuh kha a ratnak ding thu an sut cu, Bawipa, ziangtikah so Israel uknak na pek ding tiah Tirhthlah bung 1 ah an sut hi. Jesuh in ziang a ti? Ziangtikah Milai Fapa hi sunlawinak in a ra ding ih, ziangtikah Israel uknak a din ding ti hi ka rat salnak ding thu hi nannih theih a ṭul lo, a ti. Kannih kan theih ṭul lomi theih kan tum ciamco. Nan ṭul sawnmi cu ziangtikah ka ra ding ti lam ai cun Thlarau Thianghlim hngak uh, cu vial ti. Thlarau Thianghlim nan co ding ih thil titheinak nan nei ding ih leilung tlun khuazaram kip ah cuih rualremnak lamzin thuthang ṭha cu nan sim ding, cu vial a timi si. A kannih a fialmi lam hi kan tuah lo ih fial lomi lam hi kan tuah ciamco. Kan rualpa in, Sia Peng, na simmi a dik tuk. Jesuh cu maw, thlisia le tilet khal a thu an ngai, khuasia khal in an ngai, a ti. Amen ka ti. Laimi lawng kan ngai lo na, ti a bit. Khuasia le tilet hman a thu an ngai, Laimi lawng in kan ngai lo, a ti. Tuah uh a timi lam pakhat hman tuah kan tum lo, tuah hlah uh timi lam kan tui ciamco. Jesuh in ziang a ti? Ziangtikah ka ra sal ding ti hi nannih theih a ṭul lo, a timi si. Ka Pa in amai tumtahmi tikcu caan sungah a retmi si. A kannih a ratnak ding lamah kan buai, ral a do awk deuh le caan a nai kan hei ti ciamco. Ram khat le ram khat an do a ding an ti. Leilung sem peng si an do a ringring. Buai aw hlah. Uar deuh le phei cun a ke khat lam a kar zo ti ve hrawng. Laimi Pathian thu kan theih dan lo, a ke khat lam a kar zo ti ve. Kum 2000 kha kan rak buai tuk lo maw ka sim zo kha? Kum 2000 kha an rak ralring tuk, an buai tuk. Pu Nung Kam in kum 2000 a ra ding. Au ciamco. Thiam le thiam tuk ve cu. Piangthar mawṭaw mawn mi a to hlah uh, ti betbet cu. Ziangahtile kum 2000 ah piangthar a lawr ding ruangah nan driver bik a pianthar le a lawr kei, driver lo nan accident si mai. Kum 2000 ra ding a au ciamco. Le Panchawng tlangval pawl zu inn lo nak hngak ve pante. Inn lawr seh ti a zuan phiat. Kum 2000 a lawr nawn si lo ih Pu Nung Kam a ra ih an suah sal. Pu Nung Kam ziangah so kum 2000 a ti rat si lo. Zu hman in ngam lo in kan rak hngak ve. Ziah so thuphan na per an ti. Ti ngan a thei nawn lo ih. Sabbai a, keimah cu in mawhthluk sabbai. Nanmah pawl ruangah a ṭul sal si kha. Ra ngaingai sehla nan cim lak ding sisi. Curuangah si rawh hai seh tiah malte a lo hngak lai si kha. In nawn hlah uh, a ti. Tahan ah va feh. Gospel upa pawl an va suah sal. Ziah so kum 2000 na ti si, Baibal cang na khih rero, a lawr si lo, an ti. Mino pawl vekin a ti ngam nawn lo ih ti ngai na a thei lo. Ka ṭuat, ka ṭuat, ka ṭuat ih 2000 cakci. Khi lam in an ṭuat ve a si lo, an rak ti. Hi lam ṭuat dan le khi lam ṭuat dan kha a kaih lo. Jesuh in ziang a ti, khami ah buai hlah uh, a ti so khaw. Cu ai cun nan ṭavuan nan buai ding sawn cu thlarau thil ti theinak lo cun zianghman nan tuah thei lo ruangah ziangtikah a ra ding ti lam buai loin Pentecost ni sawn ah Jerusalem ah rak hngak uhla Thlarau Thianghlim nan co le thil ti theinak huham nan nei ding ih Sinai tlang par ih Moses dan ih fial ruangah si lo, nan sung ih nungtu thlarau thil ti theinak le thlarau dan sawn in leilung tlun khuazaram kip ah ka tette nan si ding. Hallelujah! Cucu nan tuah dingmi nan ṭuanvo sawn a si. Pathian in sunglawi seh. Cumi cu Pathian in a rak tumtahmi rualremnak lamzin so khaw. Van kan kai theinak ding ih zumnak hi Pathian ih thiamcotermi kan si hnuah nitin kan nun ah Pathian thawi kan rem awk theinak dingah cun remnak lamzin timi kha kan thlun a ṭul si ti. 23nak, sorry, 24nak. Sikhalsehla atu ahcun in luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pek ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian in Jesuh Khrih ih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih cuih ngaidamnak cu amah an zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuah cu amah ih dingnak langternak dingah a si. Hlanah cun Pathian cu a thin a sau ih minung ih sualnak kha poisa lem loin a rak umsan. Sikhalsehla atu ahcun amah ih dingnak kha langfiangter dingin minung sualnak cu a umsan men nawn lo. Cutin a dingnak a langter ih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter hai. Pathian min sunglawi seh. Curuangah cun kum khat voi khat sual thawinak in profet pawl in ziang an ti? Sual an tuah tikah Pathian in profet a thlah hnawh. Nan sual sir aw law, tiah profet pawl in an va sim. Cuih an sual an sir tikah ziang an tuah? Sual sir hminsinnak ah an angki an thlek. Sual sir hminsinnak ah rawl an ul. An sual sir hminsinnak ah leilung an phul aw, vutcam an phul aw. Lenglam angki an thlek ruangah an thinlung a thlek thei cuang lo. Leilung ih an bawh ruangah an tangdor thei cuang lo. Ziang ruangah? Sunglam ah thlarau an co lo ahcun, mizan ka sim kha, lenglam in sual hlah ti men kha sual lonak a si lo. Ngai hman uh. Pulpit par in kan duhdawt a pei uh tiah kan au deuh deuh, kan duhdawt a lo deuh. A mak ho kho. Kan rem aw kei uh, kan ti remnak thu kan sim deuh, kan hua deuh. Ziang ruangah? Kan duhdawt a pei uh ti zirawk hi duhdawt awknak a si lo. Kan rem aw kei uh ti sim hi rem awknak a si lo. Remnak Jesuh neih hmaisak ṭul. Hallelujah. Duhdawtnak a simi Jesuh na nun lamtluan a lo uk hmaisak lo ahcun, na nun a lo hruai hmaisak lo ahcun, kan rualpa Pathian hna kan ṭuanpimi John Siam Lian in pat a simi ka duh zetmi cu mifir pakhat a um a ti. Kan khuami a si ih kutkem a nei an ti, mifir a si an ti, zohman an rem lo ih umnak ṭhiṭha khal a nei lo a ti. Cucu ka inn ah ka ko a ti cu. Ka inn ah ka ko ih a parah duhdawtnak ka langter ih thil ka ṭhen ih a heimi hmuahhmuah ka pek, ka pek ih ka inn ka kilter ti. Fifir, mifir an timi kha a parah duhdawtnak ka langter ih kan thilri a fir cu rel hlah uh ti, a kiltu ah cang ti ko. Fir hlah ti kha fir lonak a si lo. Na duhdawtmi pawl ih thil na fir zik lo. Tualthat hlah ti hi tualthah lonak a si lo. Na duhdawtmi cu ziang na thah ke? Curuangah daan hmuahhmuah ti famkimtu le profet pawl ih zirhmi hmuahhmuah famkimnak cu Jesuh Khrih sawn ah a si ti. Hallelujah. Cumi ah ciah cun si tui ka sim vekin. Curuangah daan le profet pawl in an rak zirh nain, daan le profet pawl khan an rak zirh ih an rak sim sung nain, remdaihnak ngaingai, Pathian thawi rualremnak ngaingai cu cuih daan le profet thawn a sign lo ih amah Jesuh sawn ah khan a si. Pathian min sunglawi seh. Cuih rualremnak lamzin cu atu kan hnenah a thleng zo ih, cumi cu Judah ti um lo, Jentail ti um lo, zumnak ih a cohlangtu ih piang in an co dingmi kha Pathian in leilung sem hlan ihsin a rak ruah ciami le a rak tumtah ciami a si. 26nak ka run bet ding. Sikhalsehla atu ahcun a ti, amah ih dingnak kha langfiangter dingin minung ih sualnak cu a umsan men nawn lo. Cutin a dingnak a langter ih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter a si. Rinnak kan timi thaisun ah kan zir ding, Abraham ih rinnak, zumnak kan timi hi. Ring ti le ring timi, zum, zum timi hi a rel fengnak ah hin kan ih Hakha ṭong khin zum, ka zum, ka zumh kan ti. Himi rel fengnak ah hin ṭha ka ti zetmi cu Mizo ṭong le Falam ṭong in a fiang tiah ka ruat ih. Ṭhimnak ah, Hannah nu, rawl zanriah na suang zo maw? kan ti. Ka suang lo, rawl ṭhing ka ring, ti si. Ring um zia maw? Ka suang lo, rawl ṭhing ka ring, ti si. Mizo ṭong in zanriah i chum tawh em? Chum lo, caw ṭhing ka ring, ti si. Ring ti cu ziang si ti le, mah in zianghman tuah lo, ti khi si cu. A um ciami va rin khi maw? Curuangah Jesuh ka zum ti, Jesuh ka ring ti cu ziang? Van ka kai theinak dingah, Pathian thawi ka rualrem theinak dingah, vancungmi ka si theinak dingah, keimah ih felnak le ṭhatnak kha zianghman ka ring lo ih, Jesuh ih tuah ciami sawn ka ring. Hallelujah! Cuih rinnak tak cu hokhaw Pathian thawi rualremnak lamzin cu Pathian sunglawi seh. Cumi cia cu ziang a ti? Efesa bung 1 cang 13 cang 14 ah, rundamnak a lo thlen theitu Thuthang ṭha, a dikmi Thuthang ṭha kha nan theih ih nan pom ih nan zum ni in, a ti maw? Pathian fa nan si hminsinnak nan sungah Thlarau a lo pek. Hallelujah! Cuih Thlarau cu ziang a ti? Luatnak kan co ding tiah cuih Thlarau cu catuan daih amah khaan a si. Amah khaan maw? Cuih Thlarau a cotu pohpoh cu catuan daih amah khaan Pathian thawn kan rem aw zo tinak si cu. Asinain amah khaan hi maw? Kawlram amah khaan cu amah khaan si lo. A mak zet. Capo si lo. Kawlram amah khaan cu amah khaan si lo. Thil kan lei ih kum 3 amah khaan an ti cu maw? Cucu kan dungah khan meisa ṭha lo thawn company in run tuahmi tu, inverter le battery suak thar kha a ṭha tuk ruangah tu hi innsang pakhat in zikhet tenra thawn, a uasawset pawl thawn ziangziang thawng hmang dingah ziangzat hrawng ṭul ke tiah ka va zing zo ih ting 70 in ka lo tuahsak ding ti si. Ting 70 e ka ti, aw ti. Zikhet tenra kan hmang thei ke, hmang thei ti si. TV duh tawk piah thei maw? Piah thei tuk ti si. A uasawset te ti, ngah tuk ti si. Ting 70 ti si. Cuti si le kum ziat amah khaan ka ti, a zuartu nu khan, company an zuar, a zuartu nu khan kum 10 ti. Kum 10 amah khaan maw? Ka ti, aw ti. Ting 70, aw, ka tuah cih ding ka ti. A run tuah zik zawng chet ka thinlung ah suak ih Kawlram amah khaan cu zingzoi ta ṭul cu. Asile kum 10 amah khaan nan ti ih a battery hi siat sehla, a inverter siat sehla, ziangtin zo nih a tuah ding ka ti. Kalimi ah a tuahnak company um maw ka ti, um lo an ti cu. A um lo ahcun kum 10 hlan ah siat sehla zo in a tuah ke ka ti, a tuahtu kan lo kawhsak ding a ti. Aw, ka lungawi ka ti. Cuti a si le khan a siat le Kalimi ah a tuah thiam an um maw ti, um hlah ti cu. Um lo le a tuahtu kan lo kawhsak ding khui tho a ti, Rengkun ah an um si a ti. Cuti si le Rengkun ah an ra ding, an tuah ding, an tuah thei lo le te ka ti le, an tuah thei ko ding a ti le. Asile an tuah man te ka ti, na kuan ke cu a ti la. A cu a tuah man kan kuan awk ah ziang so amah khaan. An kaan amah khaan ti ve mai mai. Capo si lo maw? Nan theih si, ramdang amah khaan cu ti. Kum 5 amah khaan a si le a siat le kum 5 kim hlan cu a thar an thleng si. iPhone tla hi maw? Ka rak kaih hmaisa bik hi Malaysia ka thlen ih iPhone 5 te si cu. India tlawng kan kai lai ihsin phone biak dah lo kha, landline hman kai dah lem lo kha, India tlawng kan va kai in mobile kan kai thei, nuam kan rak ti tuk. Ka rak kaih hmaisa bikmi phone hi Samsung te kha si, second model te kha. A lu lam tum deuh, a taw lam zuih deuh te kha. Ka tham tuk ih atu vek dat pung kha rak um lo, message te kha si mai. Ka tham tuk, ka tuah tuk kha, kei le mi tawkhrok ka ti cu, a tuah thiam zik vekin ka um. Ka tham tuk. Khai Samsung phone ṭhat, so, Nokia ṭhat dan lawmlam kha. Kan lengah rawl kan einak hnawmbawm kan ret ih uico in a ti tlur in kan rualpa thin he, khai a phone in a den ih maw? A zate in a parh ṭhen ṭheh. Kan va la kan fin khawm ih kan ron hmet ih tera reng reng, tera reng reng ti a nung tho. A siat thei lo. A nung tho tho. Battery tla kha hnih tla khan thei. Cucu ka tham tuk kha a tuah thiam zik vekin ka um pante. Ka tham ih 2007, 8 ah Kawlram ka tlung cu. Cumi cian Kawlram kha phone a rak um ve thlang cu maw? Cucun Nokia kha India kan rak hman mi si, Kawlram ka thlen le veten Samsung ka hmang hmaisa cu. Samsung ka hmang ih Samsung khal cu battery ka phawk hratin ka um rero ka tuah ih kei ka tawkhrok tuk cu. Cucu Malaysia ka rak thleng pastor ka ṭuan cia kha iPhone kha rualpi pawl in, "Samsung san sila iPhone kan lo leisak ding," ti si. iPhone 5 te kha in leisak cu. Cucu Times Square khin ka lei cu maw? Times Square ka lei ih ziang an ti ti le kum 2 amah khan ti si cu. Kum hnih ah mah khan TC Times Square ka va lei ih in pek ih, cucu ziang an ti, ti le kum hnih sung amah khan a si, tiah warranty in pek cu. Ka tlung cu iPhone le kai dah lo, ka zoh. Khuitawk so a battery um ding lo, a dat khe kha. Samsung a si, phong theih lo cu maw? Hi ka thleng duh te, ziangtin ka tuah te, ka zoh ciam cu ka hmu thei nawn lo, ka phoih tum lo si. A phoihnak ding ka hawl ih, screw fate tuk. Phoih ci te si ke maw ka ti, namzum te ka lak ka ṭhuat tuk. Thil cang thei zik lo ka ti cucu. Phone na lei ih piang in, thil na lei ih piang in maw, direct in hman si lo. Phone na lei ding ih na leimi phone le a cover karlak ah lan hmun sa uh ti a um cu. Laimi cu zohman in kan siar lo. Kan lei kan hlon top. Cutin, cutin na tuah ding, cutin na tuah lo ti pawl maw a um ṭheh ho khaw. A sian zohman in kan siar lo. Kei kha siar cuang hlah, ka lak ih ka hlon lo siang. Ka phoih tum ih ka thinlung kha nuam deuh lo pante. Ka ruat ih ziang si ke aw ka ti. Ka hlon zomi ca cu ka va siar pante. Khami ah ziang an rak ngan ti le na hman hlan, nazi 8 sung battery na tun ta ding ti khan ngan cu maw? Cuihsin iPhone cu an ti, a siat tikah nangmah tein na phoih lo ding ti rak ngan lo ziang ka phoih man zik tete. Nangmah tein na phoih lo ding ti si. Nangmah tein na phoih lo ding ih iPhone authorized maw? Anmah ih computer a neimi ah na ap ding ih kum hnih hlan ih a siat le a lakin kan lo tuahsak ding ti amah khan an ngan pante. Ele, ka rak phoih man zik te ual ka ti. Ka mang ih kum hnih ka mang ih Laitlang ka va tlung kha ziangtin so a siat ka thei lo. Thla hnih ciah a duh kum hnih kimnak ding ah maw? A ziangti on khal le a on theih nawn lo. Cucu Rengkun ah phone tuahnak dawr ah ka va piah ih ziang an ti ti le an zoh in piah ih ka lei ni an rawn zoh ih kum hnih kim deuh hrih lo. Kan lo tuahsak ding ih dollar 100 cem ding ti si. Ka duh ve lo cu. Ziangah so ka lei lai ah kum hnih a kim hlan ih a siat le kan lo tuahsak ding nan ti ruangah ka leimi si. Rengkun in ziang in ti ti le kannih Rengkun ih iPhone kan zuarnak cu leilung tlunpi in authorized a tuahmi maw? Ti hmat piukmi si lo ti. Curuangah kannih kan lo tuahsak thei lo. Cuti warranty a tang lai a si le na leinak ah va ap awla ti si. An lo tuahsak ding ti si. Pastor ka ṭuan lai si ruangah van ṭhat ka ti ka ra. Times Square ah ka leinak dawr rori ka va piah cu. Ka piah hi nan dawr ih ka leimi si a siat ka ti. An zoh, an zoh, an tuah ih ziang a ti ti le an tuah, an tuah thei lo. Kar thum na hngah ṭul an ti cu. Ai, ka passport a cem zo ih hi Kawlram ka tlung sal a ṭul e ka ti. A tuahtu a thiam bik kan manager pakhat hi Singapore ah feh ti si. A hngaktu nu khan ka lo biaksak ding a ti cu. Phone in a hei biak ih Kawlram passport in Kawlram mi in kan iPhone an leimi kum hnih kimnak ah thla hnih te a duh ih a siat ih kan tuahsak thei lo, ziangtin kan tuah ding a ti. A rawn sukmi cu a voikhat tal a phoih zo maw ti si, phoih lo ti. Ti si ko. A tuah thei in um lo maw ti, um lo ti. Kar hnih kar thum ka cam lai ding ruangah a thar rak pek men uh a ti. Ka lungawi dan lo. A hlawk nasa. Kha kha amah khan dik si cu. Kannih Kawlram amah khan cu tuah kha le kuan thotho ti bik si. A ziang amah khan so ka thei ve nawn lo. A thar in pek cu kum hnih kim zik cu maw? A lak ih a reh ti a than rori a in pek ih ka lung hi awi tuk ih a hngaktu nu kha in duhdawt tuk ih ka lung awi tuk maw ka ti, feh men aw, nang kan lo thei lo ti. Feh men aw, nang kan lo thei lo, nang kan lo duhdawt lo a ti. Aw, ziangah so a thar in pek sal ih ka lung awi tuk pante ka ti. Nang kan lo duhdawt lo, iPhone kan duhdawt ruangah a si ti. Ruat hman uh. Thil tuahtu pohpoh hin maw a min a sia ding ti an phan bikmi cu an hmin si. Samsung in a siat ding ti a phan bikmi cu Samsung timi hmin te a siat ding ti si. Apple in an phan bikmi cu Apple cu a ṭha lo ti dingmi hi an duh lo tuk ruangah, curuangah cu thla hnih te lawng duhmi cu ka hman zomi cu an lak a thar rori in pek pante. Cumi hi ka fiang tuk hi maw? Curuangah rualremnak lamzin leilung sem hlan ihsin Pathian ih a rak sersiammi cu a ti, catuan daih rualremnak cu dan thlun ruangah si loin, thil ṭha tuah ruangah si loin, Fapa Jesuh ih thihnak ruangah a thisen le Jesuh ih zumnak ih zarah thiamcotermi cu cam khat sung a si lo, catuan daih thiamconak, hallelujah. Catuan daih rualremnak a si ih cumi kan zum ih kan cohlan ih kan pom le ve tein a ti. Pathian fa nan si, A luat dingmi nan si hminsinnak ah Thlarau Thianghlim cu catuan daih amah khan a lo pek a si. Pathian sunglawi seh. Aw, cumi ciah cu Paul ih a simmi Pathian thawi rualremnak lamzin cu a si, a ti. Kannih Laimi Pathian thu kan zir awk dan cu camping kai sual van sir le nunnak cabu sungah hmin ngan uh, ti si. Pahre, ti si. Zuai in sal phiat uh, ti phiat sal. A sir aw sal kum hlun zan ah ngan sal uh ti lo. Khati vekin nunnak cabu hi um sehla maw? A bal tuk ti. Voi ziat men an lo phiat zo ke. Nunnak cabu timi tla hi a cabu pi an kau khen an au ding tiah ruat hlah. Khati vekin na hmin an ngan ih an au le khon Laimi kan buai tuk ding. Biak Lian an tam tuk. Hai khawl Biak Lian si ding ti ṭul ding. Thlantlang peng Biak Lian Falam pa cu kai lo ti vek ṭul ding. Nunnak cabu ah khatin an ngan lo, na hmin an ngan zik lo. Nunnak hrampi cu Jesuh si. Jesuh sungih umtu pohpoh cu nunnak cabu sungih um kan si. Hallelujah. Nu thluai thluai zet nan um ke. Sui lawng hman nan tam tuk ding si si. Thlantlang ah ka rel ih Laimi sui kan neih lo dan le sui kan hmin ih sui tam dan lawmlam cu ka ti. Ka rualpa in sia peng na sim hnu lawngah um har phen ah ka ṭuat ih kan veng lawng hmanah sui 280 kan um ti. Nunnak cabu ih hmin nganmi kawh dingah nu sui ti sehla nan buai ṭheh ding si si. A hmin lam a si lo, amah kha kan rualremnak a si ih amah sungih umtu poh kha. Jesuh sungih umtu pohpoh cu Jesuh cu nunnak hrampi a si ruangah Jesuh sungih umtu pohpoh hminsinnak ah Thlarau in pek ih cuih Thlarau a neitu pohpoh cu nunnak cabu sungih hmin ngan a timi si. Pathian sunglawi seh. Baibal hi kan kaihthiam ṭul hau kho. Jesuh in ziang a ti? Van ah, vancung ah ka va feh ding ih umnak ka va rem ding a ti ah khin, lettama va ṭuan tiah ruat hlah. Vancung he um cia. Umnak ding khaan tam tuk a um. Va sak cop a ṭul lo. Asinain ziang ruangah hmunhma kan nei nawn lo? Sual ruangah Pathian thawn kan ṭhen awk zo ruangah cuih kan sual tak cu vancung thleng sal ding ih in dawntu a si mai. Cuih vancung kan thlennak ding ih in dawntu tak cu a thihnak ihsin a hnak ih luang thisen in Pa ih thinlung ih kan sual cia hmuahhmuah vur bangin a varter ahcun Pa ih thinlung ah umnak kan nei zo. Hallelujah! Curuangah fengthiamnak dingah ṭhimnak ah hi biakinn ah hin mi pakhat in zuri pa in ti, ka riak ding tiah lo dil sehla na sian lo ahcun a hrangah hmun um lo si mai. Kan biakinn ah riahnak a um lo, na ti men ding. A ni ah um lo si lo pi, na thinlung ah na siang lomi si, a um lomi si. Asinain, ka laklawh deuh maw, hoi ka tlun hlanah zan hnih ka riak ke ti uh, ka ti ke, nan siang tuk. A hmun cu amah keel si. Curuangah vancung ah hmunhma rem ti tla khi maw, a khaanpitu hi sobul a keng ti zong an ruat duh hlah. A um ciami si. Asinain kan sualnak tak kha Pathian hnen ih thleng thei lo dingin, Pathian thinlung ih hmunhma nei nawn lomi kha a thisen luannak ih zarah catuan rualremnak a tuah zo ti. Hallelujah! Cuih a zumtu ih piang cu Pa ih thinlung ah siseh, van hmun ah siseh, umnak kan co sawn a si. Pathian sunglawi seh. Cuih rualremnak lamzin sawn cu daan thlunnak ruangah a si lo timi a si. 27nak. Cuti asile ziangtal kan porh awk ding a um maw? A ti. Um hrimhrim hlah, ziang ih ruangah so? Daan kan thlun ruangah maw? Si hlah. Kan zum ruangah a si. Ziangahtile daan ih thupekmi thlun ruangah si loin, zumnak thawng lawngin minung cu Pathian thawi rualremnak a um a si, ti hi kan thunetnak a si. Culole Pathian cu Judah mi pawl ih Pathian lawng a si maw? Zentail mi pawl ih Pathian tla a si ve lo maw? A si, Zentail mi pawl ih Pathian khal a si. Pathian cu pakhat a si ih Judah mi pawl cu an zumnak thawngin Pathian thawn remawknak a um ding ih Zentail mi pawl khal an zumnak ruangah amah thawn a remawter hai ding. Cuti asile hi zumnak ruangah daan cu kan hnong ta tinak a si maw? Si hrimhrim hlah. Daan kan hngetter a si sawn. Hallelujah. Zumnak ih ruangah daan cu kan hnong a si maw? Si hlah e. Daan ih a tuahmi cu ziang maw? Sual theihter. Daan ih a tuahmi, daan le profet pawl ih zirhnak cu ziang maw? Duhdawtnak. Curuangah van nun kan neih hnuah duhdawtnak a ṭul nawn lo ti lam si loin, cuih rundamnak kan co hnuah, zumnak thawng ih thiamcoter kan si hnuah, daan ih a tumtah bikmi sual theihternak kha ca ih nganmi daan si nawn loin, na sung ih nungtu Thlarau in a lo theihter ding ti. Hallelujah. Tuah ding le tuah lo ding tiang, ei ding le ei lo ding tiang, sim ding le sim lo ding tiang, ca ih nganmi ken lam a si nawn lo, sunglam sawn in theihter ih Pathian min sunglawi seh. Curuangah himi na feng le ziang, nangmahte khuitawk na feh khal le na nun hi a thleng dualdo lo ding. Mirang in character an timi cu maw, a thleng aw thei lo. A hi Asian khalah A si. USA khalah A si. A hi maw? Europe ram khalah A thotho si. Kannih cu biakinn le A, lenglam suah le B ah kan cer. Khualtlawn le C ti ve. Kan thleng aw duh. Cumi si, curuangah lenglam si lo, sunglam cun ziang a ti, a thleng aw ve lomi nun kha. Biakinn sung na nun le biakinn leng na nun hi a danglam lo ding. Hallelujah. Hi biakinn hi a thianghlim si lo pi. Asinain thla kan cam ti. Na biakinn thianghlim ah kan ra kan ti. Hi biakinn hi khuitawk so thianghlim? Na inn ai in a bal deuh thei. Asinain na biakinn thianghlim ah kan ra ti cu, hi biakinn hi khuitawk ah kan thianghlimter ti le a thianghlimmi Pathian kan biaknak inn a si ruangah na thinlung ah na serh thianghlim si kha. Hi biakinn a thianghlimnak hi na thinlung ah a si. Cuvekin nangmah khal Pathian biakinn, Thlarau Thianghlim biakinn ka si ti thei awla hitawk ih na rat le leng na feh hi a danglam lo ding. Hallelujah. Kannih Laitlang lam thla cu biakinn tual tiang kawhhran upa khal in nazi 2 daih seh ti si awm tak a tual ah an nawt ciamco. Si pawl ai vek si le an ret ṭha lai, khawm ban le lak ding an tin ret ṭha lai. Biaksa an ra lut ce, Hallelujah, thianghlim Pathian an ti. Zaangfak za. Kannih pawl hrangah hin a danglam lo re. Curuangah ka lo zaangfak zetmi cu ziang si ti le, ni sarih sungah hin Sunday ni hi Pathian ni na ti. Ni ruk hi te na ta maw? Nangmah ih ni maw? Zumtu pitling hrangah kha vek ṭong ding a si lo. Ṭuan Peng Thang ka hrangah hin tlawngkai ni khat kha Pathian ni. Tlawngkai ni hnih kha Pathian ni. Tlawngkai ni thum kha Pathian, a zaten Pathian ni ṭheh. Cumi ni sarih sungah ni khat cu a biaknak ni ah ka hmang a si mai. Cumi na theih fiang le na Sunday ni le tlawngkai ni khat na nun a danglam lo ding. Hallelujah. Cumi cia cu si, rualrem timi cu pakhat ka ti kha maw? Curuangah Pathian ih duhmi duh ve, a huatmi huat ve, a ṭha timi ṭha ti ve, a ṭha lo timi ṭha lo na ti lawng le van kai ding lawng a si lo. Nitin na nun ah rualremnak lamzin na thlun ding. Hallelujah. Van kan kainak ding ih Pathian thawi kan rem awk theinak cu Jesuh zumnak si. Nitin kan nun ih Pathian thawi kan rem awk theinak ding cu a dan thlun a si. Pathian min sunglawi seh. Cumi cia le hau khaw, ṭong ding le ṭong lo ding tiang Bawipa na lo zirh ding. Ka thunetnak ah Pathian in a phan bikmi cu maw, kan si dan kan hngilh ding ti si phan bik. Israel mi pawl dan a pekmi hmuahhmuah khi ziang a ti, sal nan tan lai nan hngilh lo ding ti si. Ram ṭha nan thlen tik le ram nei lo ih nan vah ve lai nan hngilh lo ding ti si. Thluasuah tampi nan don tik le zianghman nan neih lo lai kha nan hngilh lo ding ti si. Laimi hi kan thuanthu kan hngilh tuan tuk hi maw? Cumi na hngilh le na kaan ṭong lo ding, na ṭong ciamco mai ding. Kei ka rem lo bikmi cu ziang si ti le titer aw hi. Kei tla ka thiam lo, titer aw khi. Ka rualpa in sia peng, Pathian hnaṭuan na bang lo. Smiling face na nei dah lo ti si. Kan lo biak lo le in be lo. Mi na rualpi sia vanram uk ti vek tla cu kan biak hlan in hnisiam si ten in zoh ringring. An hahdam tuk si maw? Pathian hnaṭuantu cu hni ve deuh awla, a ti. A cu tlawm lam maw ṭih ka nun ka ti. A cu lawlaw cu ka zir ve hnik ke cu ka ti, nikhat cu ka thawh pek ihsin ka hniahter cia. A zan ah ka khua sik zik. Sunglam i um si lo, mai um zia lo, cawn cia cu ka thiam cuang lo. Kan dungah Delhi ah crusade in sawm i USA si a rami kan rualpa in kan feh i caw ek a pal ngai. Delhi ten um dan lawmlam hi cu aw, a ti. Ziangtin so Laimi an um pai, a ti. Ka ṭong hrih lo. Aw, USA thleng zo sisi, a duh tawk ṭong seh ka ti. A cu cu a ṭong tam tuk thlang lo ziang. Meisa a thi, a cu tluk Delhi hlum cu ziangtin so an um thei, a ti. Delhi ṭop dan lawmlam cu, aw, Laimi an um dan, an angki hruk rengreng zo la, an khuate tuk, a ti ring. Ka celh nawn lo, ka kawk. Ka titer ka thiam lo. Rual tam tuk in ṭong hlah ka ti. Ziangah so Delhi Laimi an um cu an duh tuk ruang an um mi si lo pi. Kan ram ṭhat lo ruangah duh lo cing tein, bal ti cing tein an um mi hi an hril a si lo. Na ṭong tam tuk ka ti. A ziang so caw ek e, caw ek e na ti ciamco. Na thuanthu ka lo thei ho ka ti. Unau ralring aw. Nan khua ka thei ka ti. Nan khua ka thei, a ziang so caw ek cu na rel ciamco, an hril a si lo, duh lo cing tein, ramdang feh theinak dingah har ti cing tein, an duh lo cing tein a khua an um ve, an hrilmi a si lo ka ti. Nang teh ka lo thei si, Malaysia na feh ko ual ka ti. Kum ziat so Kawlram na um ka lo thei kha ka ti. Aw si e, a ti. Curuangah sup aw deuh aw, mi mit na kem tuk ding ka ti. Nan khua ka thei hauh kho ka ti, ziang so na theih mi a ti. Kum 2000 kum i nan khua i khawmpi an tuah lai ah nan khua ek inn hman um lo kha ka ti. Ka capo la um lo mi si. Ziang so kan tuah, phundang ruat lo ten, zanriah ei khawh le ve ten, a nu in vainim paw kha hnawtnak dingah kho in inn lengah a ret. Kan thiar awk zik le ve ten, a hnawtnak dingah vainim paw pakhat kan lak. Hmuancar lamah kan feh. Vok pawl an rak ready cia. A cu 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 ma kum 15 a rei. Delhi ten um tuk na ti ve ka ti. Unau a zahthlak tuk. Curuangah thlarau cun ziang a ti, ṭong ding le ṭong lo ding tiang hi a lo sim ding. Hallelujah. Lenglam nganmi a si lo, lungto i nganmi dan lam a si lo a ti. Sunglam sawn khan porh awk ding tiang kha a lo kham ding, Pathian sunglawi seh. Cumi cia le Pathian thawi nan rem awk hnu cun ruat aw, na rualpi thaw kha nan rem aw ding. Thlantlang peng i kan singkarnu pakhat in a ron lar ve ciamco i a hmin rel a ṭha lo. Crusade in thlun i leikuang ah na a rai, u peng ti awi ti, khi khi ziang so i ti. A buaithlak e. Khi khi ziang so ka ti, na ka ti. Ai khi vek maw nan ti, a ki va sau ve. A khoi lam na mu dah a lo bang, thei dah a lo bang. A pa le hman Laitlang khuate in um lai cu. Amah lawng singkar si ruangah khuapi a sawm awl deuh tiah rak cer si cun hau kho na thei awk der lo. Cu vial cu tawk seh. Ka rel le ṭha nawn lo. Curuangah ziang a ti, zohman porh aw ding kan um lo. Hallelujah. Na pianthar thei khal i porh aw hlah. Mi aa i caan na pek tam ruangah a si lo. Thla na cam tam ruang khalah a si lo. Nang aa i Baibal ca thiam deuh, zir deuh, piangthar thei lo an tam tuk. A cu lai ah kannih kan piangthar thei i, mi thusimmi kan rak fiang ve thei i, zumnak i zarah Pathian fa kan si hi Judah siseh, Jentail siseh, zohman porh aw ding kan um lo. Pathian sunglawi seh. Cumi cia le van kai ding i Pathian thawi nan rem aw lawng si loin, nitin na nun ah rualremnak lamzin na thlun ahcun, Bawipa na par i a lung a awi ahcun, thlacam thiam a ṭul lo. Na dil thiam lo tiang thluasuah lo petu ding hi kan Pathian a si. Tu ka simi kan zate hrang Bawipa in thluasuah sak hram seh.